Amahirwe adasanzwe ku mugwi uririmba ugizwe n'abasore babiri, Trezo ndetse na Rappy Boy, aho bagiye gukorana ibitari bike n'ishirahamwe Tirel risanzwe rihingura ibicupa biri mu bwoko bwa plastique, nk'uko twabiyagiwe n'abakora muri iryo shirahamwe. Musanze mubazi mwese, ni abantu bazwi kandi bariko bariteza imbere biciye mu gucuraranga. Rero turaryohewe cane nka Turel kubona twashoboye kuronka Trezo na Rappy Boy kadufata mu mugongo kugira ngo dushobore guteza imbere Turel. Rero uno munsi igituma twabakoranyije mwese ngaha ni kubera twashaka ko Trey na Rappy batubera aba brand ambassadors bacu ba Turel. Nico gituma twashimye kubahamagaza mubibone ku mugaragaro, officiellement ija habona. Akunguko Trezo na Rappy Boy bafise hagati ya Turel nabo, twarabemereye kubashigikira mu bikorwa vyose bariko barakora vy'umuziki, haba muri production audiovisuelle, mu ma tour bagira, mu ngendo bagira, mu vyerekeranye n'umuziki wabo. Twarabemeranije yuko tuzogenda turabafasha no mu buryo bibaye ngombwa, tubakurikirane nk'uko nabo bariko barabikora mu kudufasha. Trezo ndetse na Rappy Boy nabo bagira bati: "Imana iriko irahezagira ivyacu kubona turiko turizegwa cane." Ya, ikintu cyose kiba ku mugambi w'Imana, niko novyita. À l'époque, ubiravye à l'époque, waca ucika intego bati: "None aha tuzoja he, tuzoshika he?" Ariko nyene ni ibintu biba bigomba gufata umwanya nyene, bigafata umwanya, ukandika, you still ukizera ko Imana ifise ahantu zo gushikana. Jewe nibaza yuko ibi ari bimwe mu mazita y'ibintu byinshi bigiye kuzoza ku izina ryacu rya Trezo na Boy. Twe twoshimira gusa imigisha y'Imana, ahubwo ntibandanye iza, tuzoyakira ku bwinshi. Trey yabivuze neza ati imbere yuko dufata décision, si ibintu twiyadukije, twarabanje turakorana nabo, turaraba neza nimba ivyo badushakako, ivyo tubashakako bihuje, kandi heureusement byarahuje. Niyo mpamvu turi ngaho uno munsi. So kubona batwiyumviriye, reka dusubire ndabashimire, kubona baravye abaririmbyi ni benshi, so bakaraba ati iyi projet ikwiriye uyu n'uyu. Bona ikintu twokwishimira je na Trezo, na myaka myinshi dufise mu muziki, gusa aho bigeze Imana iriko irahezagira, kandi imihezagiro Trey yabivuze ni myinshi. Why not Trezo na Rappy Boy tutofasha dufatikanije na Turel? Urumva ego, à part ari ibindi bintu vy'akazi, bien sûr turabaririmbyi, tuba dukeneye akanoti, bien sûr byose birimo, gusa ikintu nyamukuru k'inoti, inoti ziraza zikagenda, ariko ikintu nyamukuru twumvisemo akantu ko gufasha. Natwe twarafashijwe, turavuze ati twaravyumvikanye ko turicara turavugana gufasha. Ndazi muri mwese namwe bakunda gufasha, that's why turi hano. Akantu ko gufasha karabaye akantu katumye tuba attaché cane gose naturel. Bano baririmbyi bakaba bagiye gukorana n'ishirahamwe Tuhel ikiringo c'imyaka igera kuri 2. Si n'ivyo gusa, ishobora no kwiyongera iyindi mu gihe bakoranye neza.